than gold, whiter than snow, deeper than the ocean, wider than the sea. This is the day we've all been waiting for. It is the day lapho khona kunemsebenzi lomkhulu waLondiwe Siphe Nxumalo. Umbukele ekhaya Gospel Impact, sikhona kaManzini eMetropolitan lapho khona kunemsebenzi lomkhulu, ngikhuluma ngayo intshukumo. Namuhla ke mbukele sawuxoxisana babukeli abaningi, sixoxisane babukeli lababukeli Gospel Impact, sixoxisane nabahlabeleli. As we know ukuthi Londiwe Siphe Nxumalo is given an opportunity ema artists kuwa recordisa namuhla because they are facing ama challenges lamaningi in terms of recording. You are watching Gospel Impact, Metropolitan kaManzini. Akukho kuyosehlukanisa naluthando lwakho, nazinhlupheko ngeke zisahlukanise naluthando lwakho. Ebusuku sizoso ukuthi noma ungavelanga akushintshi lutho, waqeda esiphambanweni. Ebusuku sizosho asibuyele muva, sihlezi lapha kuwe, sihlezi lapha kuwe. Sheshe uze kithi Nkosi. Do not delay, oh Lord, do not delay. Phuthuma ngobubele bakho. Oshamaya labosaya. Oshamaya libosiete. Usheshe usekithi Nkosi, siyaludinga uthando lwakho. Saphuleke Jesu kulenkosi, phuthuma ngobube, phuthuma ngobubele bakho Nkosi. Usheshe uze wazakithi Nkosi uJesu, maye siyaludinga uthando lwakho. Saphuleke Jesu nansi lenkosi, phuthuma ngobubele, phuthuma ngobubele bakho Nkosi. Ikhona kumphe noma inhlasana nje esele lapha emlotheni, futhi saka Jesu amadumisi balasisika base bavutha njalo, bavutha njalo Nkosi. Ikhona kumphe noma inhlasana nje esele lapha emlotheni, futhi sake Jesu amaprofethi balasisikhathi base bavutha njalo, bavutha njalo Nkosi yebo. Saphule Jesu unenkosi, phuthuma khona ubele bakho. Awusaphuleke Jesu, siyahlasela isono, phuthuma ngobubele, phuthuma ngobubele bakho Nkosi. Khuleke Jesu. Sibuyisana kutholani yaJesu. Phuthuma ngokuphela. Phuthuma ngokuphela bakho Nkosi. Isimo sethu sifuna ngathi ungaphuthuma yeJesu. Isimo sethu sifuna ngathi ungaphuthuma yeJesu. Phuthuma ngokuphela. Phuthuma ngobubele bakho Nkosi. Right now, we're going to have Lungelo Mate, one of our own as well. He's doing great things in South Africa, and really love and appreciate him. Mate, thank you so much for being with us on the program, E-Gospel Impact. Thank you so much. Nathi siyajabula kakhulu ukuba khona ku Gospel Impact tonight. Actually, to celebrate the goodness of God here tonight. We are so much excited. We are happy. Uthi David ngelinye ilanga, I was glad, very glad when they said unto me, "Let us go into the house of the Lord." And I'm also glad. I'm very glad that I'm in the house of the Lord tonight. Yeah. Amen. Talking about the house of the Lord, men of God, when you walk out of the house, you always make sure that you look amazing. How do you do it? Who comes up with the ideas? It's very important. Yonke product uma ifuna ithengise kahle, funa ipackageke kahle, Mnguni. So I believe in that. So there's no one who comes up with the idea except for myself. Siyabonga. Yeah, I try to put things together zihlale kahle. Amen. When you got a call wekuthi Sis Londiwe wants you to be part of i-lineup yanamuhla, how was that for you? It was exciting, it was humbling, it was, it showed some honor. It was a confirmation ukuthi it's a calling, you are called to do this. When people ask you to come and worship with them, it speaks volumes to you because isho ukuthi i-ministry yakho abantu bayilambela, i-ministry yakho uNkulunkulu akuthume yona, bayafuna ukuhlala nayo or ukuhlala phansi kwayo balalele kuyo. So it was all exciting. Amen. Talking about your ministry, we know you kakhulu ngengoma Siphila Kamnandi, and you know that you're working on a project. What can we expect from you? I can say abalandeli baLungelo Mathe noma ke abathanda umusic noma iministry kaLungelo Mathe, ngicela ukuthi babe on the look. We are preparing on something very beautiful. We will soon present something emnandi kakhulu. We have a project at hand that we are still putting together those few logistics. Otherwise, before you know it, you will be hearing about it. Amen. Thank you so much, Mr. Siphila Kamnandi. We can't wait to see you on stage. Siyabonga kakhulu, Mnguni. We love everyone at Gospel Impact. The Lord bless you. Thank you so much, Bhuti wam. It's such an honor every time to have you on the show. I do not take this chance for granted. When you stand next to greatness, it means something. Nabongwane, awu nami kuyintokozo nje. Na last week ngangimeceleni kwakho Simelane. Even today I'm just standing next to you. It's pleasure. Siyabonga Nkosi. Dlamini, how important is it? We see you kakhulu kuma gospel events. Kumcoka kangakanani to support one another? Hey, kumcoka sisi. Simunye, we are the body of Christ. If one of us enda lo msebenzi lofana nalona, kumele sonke sibe khona, siphume ngetinkani sitokwesekela, and ngetulu kwako konke sitawukhonta uNkulunkulu, because when the praises go up, his glory comes down. So namhlanje ebusuku lo sila siyathi ukuthi sizabe sidumisa longetulu kwemafu. Masimdumisa yena, utawehla abe phakathi kwebantu. Uma sehlile yena phakathi kwebantu, tinkinga tiyabaleka. Kuyawufanana nekuthi abona nakufa inja, Simelane, emakhadana akatshelwa ngumuntu ukuthi ingadi seyiyabanza. So nasila sekwehle uNkulunkulu, konke lokungalungi phakathi kwethu kuvele bese kona kuyaba kuyayamalala, sitha nemadimoni khala phasi. Ukhuluma ngendzaba yendumiso, which is very important. At times yes attend ama show kube ngathi baphusha entertainment more than lokudumisa Simakadze truly. Kumcoka kangakanani ukuthi ama artists, they must take ama events lanjena not just for entertaining only, kepha kudunyiswe Simakadze? Well sisi, tingoma tehlukahlukene. Ma artists must understand ukuthi yes, kukhona tingoma letingasiya entertainer, vele kujabula phambi kwenkosi. We have to dance before the Lord, but we have to balance up the equation. We have to know ukuthi ku line up kukhona tingoma. Letingakitati inyama, letikitata umuntu wangekhatsi, ukuze umuntu wangekhatsi abe connected naNkulunkulu wakhe, because lo wangekhatsi uyamati umdali wakhe. So it's very, very important lokuthi uma sisadumisa asifake tingoma tehlukahlukene, kube khona letidumisa uNkulunkulu, letiworshiphako, kube khona nayitimpraisako. Amen. Namuhla ke babe, Sisi Sphe is going to give an opportunity ama artists to record for free. Something which is very difficult nanamuhla nga 2022. Kumcoka kangakanani lokuthi vele banikedwe ama platforms lafana njengalawo? And because you've been in the industry for long, emave kubakhutsatana sebangenile kuyo i-gospel industry. Uyathi lokwentiwa ngusisi Siphe Simelane angizange sengubone. It's the first of its kind ever since I started kucula, kuhlabela. Angaze ngikubone athi isilenye artist mayende umcimbi ithi bazalwane, sabe recorda live, each and every one of you utabe arecorda live, and lo msebenzi loyo utawuthatha uhambe uyowusebenzisa ufuna kuwusebenzisa khona. Sisi, kurekhoda live akusiwo umdlalo. It's very, very, very costly, it's very expensive. So if lo munye wethu asinika that platform, sithi, "Wow, maye uNkulunkulu wasezulwini usihambele." Siyambonga kakhulu waNxumalo. Kungathi le spirit lanaso singachubeka asithe ama asiside sinema artist, asifundzise ukuthi kuyasupportwana, because lokunye bese usiyashatha ngema artist, bese sifana ngasi ngiyi-sole trader mina, ngihamba ngedvwana, ngigijima ngedvwana, kanti no, we need each other ukuze lo mkhumbi waNkulunkulu uchubeke uye phambili. Amen. You are part of the lineup namuhla. What can we expect from you? Magwinya Gwinya. Ngabe le ngoma sitayiva yini namuhla? Ayi, wena uyathi ukuthi ngaphandle kwayo lengoma phela ngeke kube nguFrance. Definitely ku lineup ikhona, naletinye ke, naletinye, naletinye, sabe simdumisa uNkulunkulu. Siyabonga kakhulu isikhathi sakho, Dlamini. It's always a pleasure to have you on the program. Thank you so much, sisi. Siyakubonga nawe kakhulu, Simelane. Siyajabula masibona wena, sesiyati ukuthi iSwazi TV ikhona. Siyadumisa yonke imanagement yaseSwatini TV, ayente njalo, iwapromote ama artists asekhaya. Siyakubonga lokho kakhulu. Siyati ukuthi uma nisebenza kanje, umjeka welive, umculo wemaSwati uyawuhamba ufike emhlabeni wonke. Thank you so much. Siyabonga kakhulu, baba. Thank you so much. Siyabonga, Nkosi. Standing next to me ke, Mbukeli, is one of our own. I'm talking about local artist lapha ekhaya eSwatini. He looks dapper today. It shows good red carpet. Yeah, no, i-red carpet, i-red carpet mkhulu. Thank you so much for being with us ehlelweni Gospel Impact once again. Silana namhle Metropolitan, Londiwe Siphe Nxumalo usimemile, and nje sikhuluma ngesitala sakho. When you walked out of the house, what was in your mind nawulungisa le outfit? No, nangiphuma nje endlini bekuko ukuthi ngiyodumisa uNkulunkulu ngendlela lengingayo. Ngivele nje ngathi, "Cha, uNkulunkulu, ngicela namhla kuyokuworshipha ngikhululekile." I feel free. I feel free. Talking about ukuthi ubuke kanjani, how important is an image as an artist, as a gospel artist? Ah, imcoka kakhulu image, imcoka kakhulu mnguni image, because it portrays who you are. Ukuthi ungubani wena. So for me nje kuba presentable kumcoka kakhulu. As an artist, you should look presentable emehlweni ebantu. Ngikhulume nge-outfit yakho, angibonakali mina shem. You're not saying anything. Like, I don't understand. No, you look great. You look great, mkhulu. Umuhle kakhulu and mina nami ngidiva nginthuthwane la kuwe. He's trying to buy time, imbukele ekhaya, sikhona eMetropolitan. So namuhla kulobusuku banamuhla kunema artists that we recorded. How important is it kwekuthi ema artists lasazama kukhula babanikete ama platforms lafana njengalawo? Eish, ngiva kumcoka kakhulu, especially la veni lethu kaNgwane, because nalamathuba emisebenzi mincane. So loku showcase italenta lakithi kusibeka nakulamanye emave, yabo, ku limelight. So kumcoka kakhulu lokhu lokwentekako la. What are you expecting tonight? I lineup iningi kakhulu. Fire. Fire, i-bomb. We expecting fire. Boom. Boom. Uthi the boom, Mbukela, I can't exaggerate like him. Thank you so much, Mangoba, for your time. We can't wait to see you inside. Thank you so much. Akasende nje, woza, buya, jika, jika. Ngilapha Nkosi yami ke, ngifuna ubuso bakho ba. Nkosi yami ke. Ngifuna ubuso bakho Baba, sigeze izono zami Jehova, ngizilahlela phansi kuwe Baba, ngilapha Nkosi yami ke, ngilapha Nkosi yami. Akasithi osa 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 osa, hey, ngilapha Nkosi yami, ngifuna ubuso bakho Simakade, ngigeze izono zami Baba, ngifuna ukuphathwa nguwe. Hey, ngimlona Baba, ngimlona Baba, hey, ngimlona Baba, hey, ngimlona Baba, ngilapha Nkosi yami ke, ngilapha Nkosi yami. Akasihamba, sasihamba, sasihamba, sande wosa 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 wosa, ngimlona Baba, hey, ngimlona Baba, hey, ngimlona Baba, hey, ngimlona Baba. Buya. Wosa, sasa, wosa, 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 wosa. Ngimlona, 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 ngimlona. Hallelujah. Ngimlona Baba, ngimlona Baba. Khona ulapha endlini uSimakade, uSimakade. Hey, ukhona ulapha endlini Baba. Wosa, wosa wena. Ulapha endlini Baba. Hey, angiboni. Buya. Wosa, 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 wosa. Akashaye kancane sende nje. Buya. Hayi, angiboni mina. Hey, ukhona ulapha endlini. USimakade, ukhona ulapha endlini. USimakade, ukhona ulapha endlini. USimakade, ukhona ulapha endlini ke. Akangiboni nento nje. Buya, buya, buya. Woza, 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 woza. Haya, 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 haya. Woza, woza, woza. Mbukele ekhaya, next to me I have the amazing lady ngikhuluma ngaye, Sikhanyisile Myeni, a beautiful woman, award winning artist. Can I just clear that part? An award winning artist, and she recently won an award, mbukele, ku the Eswatini Gospel Music Awards. Asithi nje cala kancane khona, how do you feel ukuthi you won that award, nkosi yami? Sithandwa, angilalanga. I didn't believe ukuthi inkosi into enjeni ingenzeka nakimi. So nje every time mangiyibuka le award ngithi maye Jesu umuhle. Uyakwazi nje ukuvula iminyango. So I was so honored ukuthi usisi Londiwe angifake ku line up kwi event enkulu kangaka. Siyamthokozela naye kakhulu ukuthi uNkulunkulu uyamphakamisa usuku nosuku. So we are here to support her, praying for her. Yonke into yakhe ihambe kahle. Thank you so much. Ngijabula kakhulu sonke isikhathi la ngimeceleni kwakho. I can't wait to see you on stage. Wenda lodvume ngako kuthumisa Simakade. Be the glory, sithandwa, siyabonga. Thank you so much. Next to me ke anginaye Eric naye all the way from ePongola. But before we even talk about why you're here, how did you come up with the outfit today? Because you look amazing. Ah, ngizoqala ngibingelele. Ngize la eSwazini because ngizo supporta umkhaya wami uLondiwe. I-outfit, ngicabangile nje ukuthi what can I mix kulento enginayo, then kwaphuma lento enje njengoba ningibona nginje. Talking about coming all the way from ePongola, how important is support? Supporting another artist and coming to my events lafana njengala, because I think you came all the way from Pongola just to support her. Imcoka kangakanani support? It's very, very important to support ama-artist because nathi nabo ilapho bayibona khona, ilabakhula khona, so ukuza kwami la ukukhulisa umsebenzi wabo as artist. Londiwe Sphe is giving ama artist an opportunity today to record. What can you say? Words of encouragement. Emavi nje kumkhuthata, because she's doing so much. She also needs motivation at some point. Mina ngathi nje give up to umkhaya wami, all the best, uNkulunkulu ambusise kukho konke afuna ukwenza, kuqhume nje kuye phezulu. Thank you so much, Eric, for being with us on our program. Thank you, thank you. Ngicela nithi introduce, please introduce yourself. Nisho ukuthi nibobani nokuthi niphuma kuphi. Mina kumama uMbuyazi eJozini, iLatter Glory of God Movement. Usamke Gumede, umama Gumede, ubaba engihamba naye. Hayi, ngibona nale so ichazile indzawo. How do you feel about being in the Kingdom of Eswatini? Wow, ngi-experience ubuhle obukhulu kakhulu nezinto ngifundile nje okuningi kakhulu. Ukuzalana nje ngiyacabanga ukuthi ngizophuma ngingafani naqala. Amen. Sisam, you came all the way to support Londiwe Sphe. What can you say to her? Emave kumkhuthata, because she's doing a lot. Mina engakusho nje kuSiphe ukuthi as ngilana ngizomsupporta as umzalwane, ukuthi they must keep on preaching the word of God by singing as benza, bangamyeki uNkulunkulu because uyena ophumelelisayo in everything. Amen. Nceku, ngiyabona amakhalaza ya coordinator benilungiselela i-red carpet. How did this come up? Umama uyena oyi-architect owazi ukubona ukuthi akahlanganise inje njenge-manager sekhaya, nginikeza inkululeko ukuthi ayenze bona kufanele ikwenze. Siyabonga maye ukuthi bakulalele, Nkosi yami. Amen. Thank you so much, Nceku. Thank you so much, ma. Thank you so much, sisi wami. Sakufika amandla lapha ke ayakhulula gabulana sibopho lalala kule ndawo ukhona amandla kukhona umukhanqakhanqa lamakatako uyakhulula umntana wesicuku yabo kunyakaza amandla lapha ke uJehova ukhona la akhona amandla ukhona amandla kunyakaza amandla kule ndawo uJehova ukhona la akhona amandla siyazwa usafikile siyazwa uyahamba hamba kule ndawo kunyakaza amandla lapha ke uJehova ukhona la akhona amandla uSimakade ukhona lahlala kuye latha kuye ayusokwenza kuyanyakaza amandla lapha ke yanyakaza iqini laseBethesda Simakade yabo akhona amandla ukhona amandla la kuyanyakaza amandla kule ndawo uJehova ukhona la akhona amandla. Jehova ukhona la. Siyazwa ezweni likamoya, yanyakaza amandla lapha, yanyakaza amandla lapha. Lalela, siyazwa ukhona umdala wesinduku kulendawo. Yanyakaza amandla, yebo, yanyakaza amandla, yebo, yanyakaza amandla, yebo, yanyakaza, yanyakaza amandla kulendawo. uJehova ukhona la. Siyazwa, yanyakaza amandla kulendawo. uJehova ukhona la. Siyazwa, yanyakaza amandla kulendawo. uJehova ukhona la. Lalela, siyazwa umdala wesintu uyasilungisana, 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 uyasilungisana. Ukhona umdala wesintu, yanyakaza, yanyakaza amandla kulendawo. uJehova ukhona la. Jehova ukhona. Sikhuluma nezimpi esihlangabezana nazo. Sithi izimpi siyazibona futhi siyazazi, kodwa kunenye into esiyaziyo. Kuyanyakaza amandla lapha-ke, kuyanyakaza amandla lapha, kuyanyakaza amandla lapha, kuyanyakaza amandla lapha, kuyanyakaza amandla, kuyanyakaza amandla, kuyanyakaza amandla lapha, kuyanyakaza amandla, kuyanyakaza amandla kulendawo. Lalela, siyazwa, kuyanyakaza, kuyanyakaza amandla, kuyanyakaza amandla. Jehova ukhona la. Jehova ukhona. Laze lazamazamisa ichibi laseBethesda kule ndawo. Ukhona umdala wezinsuku. Kuyanyakaza amandla lapha. uJehova ukhona la. Yebo, uJehova. Hallelujah. Nginesiqiniseko kunyakaza amandla lapha ke. uJehova saze sahlonishwa izulu ebusuku. Kuyanyakaza amandla, hayi, kuyanyakaza amandla. Lalela, iyaduduza, iyaduduza ubukhona bakhe, uyaduduza ubukhona bakhe, uyaduduza ubukhona bakhe, uyaduduza ubukhona bakhe. Hayi, kuyanyakaza amandla kulendawo. Kunyakaza. Jehova ukhona. Next to me now, I have the beautiful lady. She looks all colorful. Thank you, my lady. Thank you so much. Please introduce yourself. Usitshele ukuthi uqhamuka kuphi. Okay, angikhulumi Swazi. So igama lami nguMeggy Lesele. I am based in Johannesburg and ngazana noLondiwe as a personal friend and a sister, and yeah, size sonke lana. Okay, I'm also a Joburg girl. Okay, all right, Mkhaya, welcome. No, but when I'm in Swaziland, I have to be Mswati. Yeah. Okay, When I'm baba. that side, I'm with you. I now ngathi unema-colors, right? Yes. So when you came up with this outfit, uvile ukuthi red carpet, how did you come up with this beautiful, colorful? The colorful outfit is just to appreciate God and just to appreciate the event as well, because I know ukuthi uLondiwe lo msebenzi awenzayo, it's not easy, kudingeka amandla. So nathi mase sifikile emini besebenza, sikorobha, senzani, but then you want at the hour of the ministry ukuthi nawe honor the event, because asizanga to a show. We are here to be ministered to. We are here to be healed emotionally. Kuba ama souls wethu abe in the right place. Senzelwe isimanga. You know, my sister, everyone has got a story, right? And if one day I will tell you my story, you'll like look at me and say, "Wena unje." So mangithi ungenzela isimanga, I mean it, because it is definitely a miracle being alive and being like this and even being able to be here. Yes. Thank you so much. I love your energy. Thank you so much for I love you too. You look beautiful. Thank you so much. I hope I see you in Johannesburg. Soon, December is here, so. Eswatini Radio, siyabonga. Eswatini TV. Eswatini TV. Thank you so much, my love. Thank you. Now we have an amazing man, very talented. He's a producer. He produces a lot of people. Thank you so much, Butam. Siyabonga kakhulu uba nawe eprogramini Gospel Impact. Ngiyabonga kakhulu sisi, ngibonge nabalaleli nje Swazini ukuthi basilalele, basibheke. Amen. You are Sphe's producer. When you guys were preparing for this project, umsebenzi lomkhulu kakhulu lona, benilungisa kanjani in terms of preparation in a different country, because we all know you guys are from South Africa, so ukupreparation umsebenzi longaka in another country? Mina ngicale kusebenza naSphe from the first project, so ukusebenza naye, it's not easy, but it's a privilege, because kunezinto oyifundayo. When you are a producer, meeting someone who will challenge you, someone who will come with something new, someone who is a hard worker, really uba challenged, yeah. Yes, talking about being a producer, namuhla uSphe came with an idea of recording ama artists for free. How do you feel about that? Yo, I feel so blessed ukusebenza nomuntu that is willing ukusiza, that he's willing to give back to the community, because abantu abaningi abaye bakhohlwe, even nangabantu uthole ukuthi bafisa nabo ukuyithola lento, but because of ama challenges. So we really thank God ukuthi aphakamise umuntu ofana noSisu Sphe. Thank you so much, Butam. Thank you so much. We can't wait to see you again in the kingdom of Eswatini. Amen. Njengamani imvuselelo sona sesifikile mqweni sikhathi kuwo wonke amagumbi manomhlaba iyageleta yona njengamani imvuselelo vuselelo sona sesifikile baqhwele sikhathi semvuselelo. Hey, Moya oNgcwele, iyanyakazela yona njengamani imvuselelo vuselelo makube nenhlokomo Jehova ukhona la imvuselelo kaMoya oNgcwele iyachithe njengamani imvuselelo ethithe imvuselelo makube nenhlokomo yabo umdala wezinsuku sowehlile uyanyakazela nemvuselelo kaMoya oNgcwele iyachithe yena basaya lababaya imvuselelo. Hey. Lemvuselelo kaMoya oNgcwele ilethi ithemba yona ke lemvuselelo yesithembiso seyifikile emhlabeni wonke iyanyakazela iyanyakazela makube nenhlokomo. Ushonile yena. Lemvuselelo iyagobhoda yona. Lemvuselelo iyachitheka yona. Imvuselelo. Maku kube nenhlokomo. Jehova sewukhona la. Uma iyachitheka njengemanti yona imvuselelo sithi thandaza ukholo bese uyathemba uyalalela seyifikile imvu yelele bosaya vuselelo sithi thandaza ukholo bese uhlala mthandazweni welele boseyelele boyelele bosaya. Sesifikile sikhathi semvuselelo. The promise revival yachitheka njengemanti imvuselelo imvuselelo. Nanamhla ebusuku sikhuluma imvuselelo, sikhuluma imvuselelo emakhaya ke, sikhuluma imvuselelo emsebenzini ke, sikhuluma imvuselelo emabandleni. Bayogcwele siyayidinga lemvuselelo yalaba bayakhala kabuhlungu, siyayidinga lemvuselelo, sikhuluma imvuselelo, sikhuluma imvuselelo yalabasaya, sikhuluma imvuselelo yalabasaya, sikhuluma imvuselelo yalabanye. Siyayikhuluma imvuselelo, siyayibiza imvuselelo, siyayibiza imvuselelo, siyayibiza imvuselelo yalabosaya bosa, labashaya labosa. Moya logcwele ukhona nani, moya logcwele sowuvamile, moya logcwele uzoyanyakazela, moya logcwele uyathi kwamukela moya wasezulwini, siyakwamukela moya wasezulwini. Yebe bosaya, yebe nabosaya laba. Abasaya yelele bokhosuya laba basaya yilele bosayele mahasa unabakhasayele bos. Makube kube nenhlobo wayelagcwele. We thank you, Lord. Sikubonga ngemvuselelo, sikubonga ngemvuselelo, sikubonga ngemvuselelo, sikubonga ngemvuselelo. Hey, sithi makube kube nenhlokomo. Jehova yelele bosaya labayali. Iyachitheka, iyachitheka, iyachitheka. Vuselela, vuselela. Makube nenhlokomo yabo. Jehova khona lana, yavuselelwa, iyachitheka yona. And next to me, I have amazing people. They are meshing with the carpet ready, and she's also collaborating with the carpet as well. So, Sam, thank you so much for being with us at Hlelweni Gospel Impact. Please introduce yourself. NginguThandeka wakwaMhlongo from KZN, Newcastle. Please introduce yourself. Sanibonani babukele emakhaya. My name is Celo Musa Emmanuel Mdlalose, the founder and CEO at Dian Entertainment. Amen. Thank you so much for being with us at Hlelweni Gospel Impact. As I just said, when you were planning to come to Swaziland, what was the whole purpose of coming, and also the importance of supporting, because nisuke all the way to come to the kingdom of Eswatini? Okay, into esenzisize Eswatini uLondiwe Siphe Nxumalo amne one ophusha izinto zakhe ku-TV ungenzela isimanga njengoba umbona etrend umhlaba wonke sila, the man behind that thing ukuthi uyibona ku-screen uMdlalosi. Everyone wegospel wazi igospel umhlaba wonke, even aboNduduzo Mathe bayazi mabefuna ukugijima emoyeni ukuthi ubani obagijimisayo. Wonke ama-artist amakhulu ala eSwatini, abo-Big Fish, bayazi ukuthi ubani umuntu o-behind izinto zegospel, uMdlalosi. Amen. Siswami, when you came all the way to Swaziland, what was the whole purpose of coming? Nokumcoka kwekusupportana, kumcoka kangakanani ukusupportana? Ave sisupportana, we are coming from Inchukumo movement. That's why we are here. Usphe used to sing for us Enchukumeni and all other abomjiyakho and nabo abomdlalose laba yibo abangama organizers ezinto ezinye zenchukumo. So that's why we are here to support our own. So we bless the Lord to be in this kingdom of Eswatini. So we bless the Lord kakhulu, and the rain is showing us that we are in the right place at the right time. Thank you so much. Amen. Next to me, I have a lady all the way from Middelburg. Yes. Kunjani? Thank you so much for being in the country, Eswatini. Ngicela utshele ukuthi ungubani? Igama nguBusisiwe wakasishange from Middelburg, eMpumalanga. Yes. Coming from Mpumalanga for umsebenzi ofana njengalona, why? Can I just ask why you here tonight? I'm excited ukuthi one of our own uyasirepresenta, and I'm so happy to be here because ivangeli liyahamba. And then lokhu kusinika opportunity ukuthi sijabule in the presence of the Lord because it's festive season, abantu babhizi ngezinto eziningi, but I choose to come here so that I can connect with God. What's your favorite song, kaSphe? Kanti yini? Not that one. Ngenzelwa isimanga. Hey. Mihle imisebenzi yakhe. Amen. Thank you so much for your time. God bless you. Mbukeli, we tried. Siyathi siyimoshile, but we tried. You're still watching Gospel Impact. Sikhona e Metropolitan Kamanzini. Bonke abantu abaseduzane nami bayazi ukuthi hayi, uyisimanga, wenza okungenzeki kubantu kwenzeke. Bekungamelanga ngabe sila, kodwa ngenxa yokuthi uyisimanga, wenza okungenzeki kubantu kwenzeke. Uyavula iminyango evaliwe. UJehova igama lakhe, uhamba phambi kwethu, ungumlilo oqothulayo, ungumlilo odlayo. Uyisipho senani eliphezulu, uhlala kimi nami ngihlale kuye. Uyisimangaliso, Moya Ngcwele. Ngisekele. Uyisipho senani eliphezulu uhlala kimi nami ngihlale kuye. Uyisimangaliso Moya Ngcwele uyakwenza kungenzeki emo uyakwenza kwenzeke wangimangalisa wangimangalisa Moya Ngcwele uyisimangaliso. Wafika kimi angisiqwelele nje esonweni wafika Moya Ngcwele waguquguqula isimo empilweni yami sangiyazi imidumo yasekhaya kwenza kungenzeka izulu lamasulu alikwanele kodwa ukhethile ukuhlala lapha kimi wase wangihlonipha Moya ngingafanelanga wadabula amazulu wahlala lapha kimi yamoya kwenza kungenzeka wasikhohlwa nezono zami wakhohlwa nobuthakathaka bami yebo kodwa wakhetha ukuhlala kimi ungungcwele ngcwele wasezulwini ngizamanga ngizamanga yemoya ongcwele kwenza kungenzeka wafika wavula izindlebe zami zikamoya sangiyazi imidumo yasekhaya wawuhlezi noStefan ekhandwa ngamatshe wavula amehlo kamoya wazwakala uStefani athi ngibona amazulu ngibona amazulu ngibona amazulu uyangimangalisa uyangimangalisa Moya Ngcwele uyisimangaliso wenza kungenzeki kubantu ke wenza kungenzeki uyangimangalisa uyangimangalisa yamoya Ngcwele sengizohlabelela ngawe uyangimangalisa yamoya Ngcwele uyakwenza kungenzeki kubantu ke uyakwenza kungenzeki kubantu lalela ungumoya Ngcwele uyakwenza. Usalahla ithemba, uyakwenza kungenzeki, uyakwenza kungenzeki. Lalela, ungabusamyeka uJesu, uzokwenza, uzokwenza kungenzeki kubantu, uzokwenza kungenzeki, uzokwenza kungenzeki. Lalela, qhubekelana ngujulani, uzokwenza, uzokwenza kungenzeki. Uzokwenza kungenzeki kubantu. Lalela, igama lakhe uJehova Sebawoti, uzokwenza, uzokwenza kungenzeki, uzokwenza kungenzeki, uzokwenza. Lalela, akwazela kalali, uyakwenza kungenzeki, uyakwenza kungenzeki kubantu, uyakwenza kungenzeki, uzokwenza, hayi, uzokwenza kungenzeki. Wenza kungenzeki. Wake wafika kimi esibhedlela, odokotela sebehlulekile, wenza kungenzeki kubantu. Ngimbone lapha kimi, wafika sekuphelile, wakwenza kungenzeki. Oshamaya libosayo, uzokwenza kungenzeki nakuwe, uzokwenza kungenzeki, uzokwenza kungenzeki kubantu ke. Wenza kungenzeki. And I have a beautiful lady next to me, an artist. Margaret, thank you so much for being on the show. You look amazing. Angisakhona ukucetha my line because you look amazing. Ngicela sivusele babukele emakhaya be-Gospel Impact. Ndiyabulisa bethuna, ndiyavusela ekhaya. Usindiswa Maseko, intombi yase East London, but I'm based in Johannesburg. I'm here eSwaziland, in the kingdom of Eswatini. Ngizodumisa uThixo nani. Are you singing to them? Yes, I am. What can we expect from you tonight on stage? What is going to happen here? One, sizothi ngenzela isimanga. Sizo supporta usisi wethu lomntana uLondiwe, sizomsupporta singama artists, kodwa mina ke ndaziwa ngale ngoma ethi ufuna abantu abazoyenza intando yezwi lakhe, because God is looking for those people abenza intando yezwi lakhe. Ngiyaziwa nangale ngoma ethi izimo esingena kuzo azisise kufeni, kodwa konke kwenzelwa udumo lwakhe. So yimina ke lo ozodumisa uThixo, and ngiyambona uThixo umdala wezinsuku ekhona, ngiyambona uNkulunkulu ngesikhathi esinjena. Siqala kuye before siyo enjoy nama families wethu, sizoqala sizodumisa. Sibonga nje nokuthi nibe khona, nizokwazi ukuthi nisi embrace sisuka kude, nisamkele ngendlela enisamkela ngayo. So sizodumisa uThixo, that's all that we can do. Thank you. Ndiyabulela nawe. Oh, sinono, Nkosi kakhulu sisi wami. Thank you so much. I have a clean gentleman next to me. Unjani bhuti? Siyabonga kakhulu uba nawe ehlelweni. Ngikhuluma ngekuba clean. Base namhla kune red carpet. Wabese ke sokuhlanganisa njani konke lokho? Yes, for today ngivele nje ngagcoka nje because kune red carpet, so I was like, okay, no problem, I'll just wear lengidibane nako nje, ngihlangene nako, but I think akubaleki kakhulu, my sister. I know, I mean. Sisi Londiwe, ngidakusho all over and again ukuthi she's helping ama artists namuhla ukuthi a record mahala, something which ma challenge la ama artists abhekana nawo. Wena utiva njani as an artist ukuthi usita labanye labangakhoni ukuthi labangakhoni kuphumelela ngekurecord? As for me, I feel privileged, I feel honored ukuthi nami I am part of what is happening inside. And I'm so happy and ngiyafisa ukuthi kungagcini lana, kuchubeke nakulabanye, nakulabanye, nakulabanye kanjalo, sisi wami. And as for me, unguJehova ophilayo, ungumabizwa asabele, ungungikhona enginguye ngiyakuba khona. Usitabe sisho ukuthi ungizungezile ngemuva nangaphambili, kutabe ku strong, kutabe ku strong kakhulu. Awusho ngani mnaketfu ukuthi singene songithule ngoma nami ngoba bengidalikhipha nami likhono lami, Nkosi yami. Yebo, bengithi utawungena, sisi wami, bengithi utawungena, sengilalela nje ngithi ngitawuvela ngive ungizungezile. Sengibabathe, but akunankinga, sengidawenda ngekhathi. Thank you so much for your time. Siyabonga kakhulu, sisi wami, inkosi ibusise. Thank you. God bless you. Mbukeli, solo sikhona Metropolitan. We're speaking to my artist lakhona la ekhaya, and he's one of the people that are going to be recording namuhla. As we know ukuthi Londiwe Sphe Nxumalo is given an opportunity ema artists kuwa recordisa namuhla because they are facing ama challenges lamaningi in terms of recording. You are watching Gospel Impact Metropolitan Kamanzini. There is a race that I must run.